unadabwisa kwambiri anthu kungochoka ku timu ya Dwasco kunkhotakota munthu ukapezeka uli ku Jomo Cosmos ku South Africa zinakhala bwanji? I think ndikumenya Dwasco kunapezeka kuti ananditenga national team under 20 ndatantenga under 20 cha tinapita ku tournament ku South Africa tapita ku tournament kucha napezeka kuti inali game ina yake ka I think inali ya Zimbabwe ngati Zambia nachinya chigoli itatha game napezeka kuti panabwera munthu unoti ananditsota pali munthu wina akesa kufuna ndene nana akundifuna ndene napita pa weekend kuseli I think kunali kuseli kwa dressing room mkalimoto nakafika mkalimoto muja nakwera nakhapa ndi ananzota ino ukundiziwa ine munthu uyu ndikuti sindikuziwana akuti ine ndi Jomo wandisanklasa mine matani ukusewerera mpira ndi ndikufuna kuti uzatani uzamenye timu yanga nde ine na of course choyanga nali beti nde namuta ine palibe futo bora mwauze madala ine nde Jomo chakuta madala pamakhala kundira madala ina makhala kumudzi okay anamuimbira Benjiwaya atamuimbira Benjiwaya uja nazayankhula naye so ndenaza madala mungu auza kuti pali issue iyi basi koma zimene anayankhulana ndi madalawo ine sindinatani sindinasiyo koma decision iso ngati kwa ine nali yoti ndapanga kale kuti basi ndina nzatani nzabwe nde ngati kumenya Dwasco ndionena kuti ineyo napanga chiganizo uchonena kuti zasera Dwasco mandipangira china chilichonse ngati player chifukwa mandipa subkeeper mandipa sapokhala nde panaibeso chifukwa chonena kuti ndipitire timu ine of course matimu ena amabwera kuzandipanga approach fa ndikumbira ngati nthawi imeneyo ku school ndi school fa nali kuchipoka Sunday school kunabwera Bob Mpinganjira ku school kwathu nde anazandipanga approach kunoti ineyo ndikufuna ndipange retire koma kwandrazi iweyo ndamene ndikuona ngati ungatani ungandipange replace ndena uzita okay chabwino palibe futo ndithu anatibwera adatiswera kosuka mpamba ndithu magona ananyema ndithu kuba ndithu namuzita palibe futo koma ine decision yanga inaliona kuti ndizaswera Dwasco kuchoka ku Jomo Cosmos chifukwa unachoka chama 99 2001 Jomo Cosmos kungochoka kumene kucha Rostov ku Russia zimene zodabwisa kwambiri fosela ambiri amataka choka ku South Africa mwina bakhala kubwerera kuno kumodzi kuti zinthu zavuta basi kaliya ikuzatha ku Malawi iwe zinatheka bwanji chinachitika ndi chani ukangopezeka mpaka na ku Russia ife nkumakuona mu Champions League kusewera sudi chinayi chinthu chodabwisa kwambiri koma nthawi zambiri player ukakhala olimpikira chilichonse chimakuyendera inde ukhoza kukhala wa skill koma osalimpikira zimakhala zosiyana kwambiri I think ineyo kulimpikira nikalimpikira kwambiri olo mutati mfuse Jomo of course ndikuti nthawi zambiri ku training sudi nali olimpikira kwambiri ya koma ndikafika ground then malimpikira ifwa ndikumbukira nthawi nake Jomo mpaka namatuti iwe training ukupanga cha khala pasapo nthawi zamatha kuti trusa training uchonoti palibe chimene ukupanga iwe uzingokonzekera game basi nde inaona kuti ikafika tsiku la game ichani malimpikira kwambiri nde ndiku I think zinandienderaso ndiri ku Jomo kuchani napezeka kuti ndi machinya mwina almost every game nachoka I think ndizigoli za league I think nyaka 17 koma ndi munthu onewa kuti suti nayamba nawo so league ya ifana nayamba kumapetopeto ndithu fa nthawi ineyo madikira kuti Benjamin Mwalwale amutani amugulise nde atamugulisa uja mpeni namba kumene so chimene chinachitika so kwambiri kunena kuti ndipite ku Russia naona kuti nazapita ku France
ndapita ku France kuja kunali ma trials nde nasewera ma trials aja almost 10 days ntasewera ma trials aja coach anandikuza iweyo kundisangalatsa kwambiri koma panopa sitingathe kukugula uyenera kuti ubwere pachani paloni ndenauza muyankhulani ndi muno kwa timu nde contract yanga inalionera kuti chifana zapita mu December. Contract yanga imatha January. Imatha May, 31 May. Nde inalionera kuti loan yo imene yambe January mpaka na May. Nde kuti ndipite pa loan Jomo cha sana kapezako phindu yayi. Nde atakambirana nawo ati mwana amuuza kuti ifeyo after loan iyi kapanga ujeni tikhoza kunkula malingana ndi mmene wasewerera. Nde I think Jomo ndi munthu onena kuti amaziziwa kwambiri za mpira eti anatuza okay chabwino abwerekaye kutiko abwerekaye kunoko tizakambirana naye popo. Nafika South Africa kuja after 5 days ifwa ntapita 3 days sina bange training nambo ineyo mwene unipangire kai decision yanga ngati mwayi wapezeka ndiwene nditani ndipite basi. Nde Jomoja anaona kuti ine ndi interested kwambiri kuti ndizipita ku France kuja. After 3 days, after 3 days, ananduza upita ukapange medical. Medical ndechani. Ungopita. Then napita ndi physiotherapist ku medical. Basi napanga zonse kuno bwino. Kenako anangonduza kuti ungokhale in 3 days. Ukupita ku Russia ukasaina 3 years contract. So naka I think mina almost tsiku lose osayankhula ifa nayo osokonekera kuna kuti achitikaji fona kuti sinamvepo kuti ku Russia kuli mpira kapena kuli chani eti Ndeso kuti pachokurasha kuli nkhondo pachokurasha kuli chakuti umukone ndezinzo zimene zimadibwerera kwambiri nthawi imeneyoyo. Koma after the next day Jomana usabwere ku training yo uzingotani chifukwa mmene uli fitness yako ilipopo ukakangofika chifukwa transfer window kurasha azitseka tsiku mene I think nafika pa 5 March Russia. Nafika pa 5 March. Transfer window amatseka pa 6. Nde nakangofika kusaina contract. Basi imene zinaendera.